Yesus Raja Tuhan uleh on maton diku maidopi nangidopi lupa diriku memikir Allah Jong hita saluhut na.
Marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni tondi parbadia. Na tumapal langit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus. Ianggo pola na diau. Dang au na punasa. Podani namar suru au doi. Molo adong manang ise. Namambahen lomo ni rohani amai. Boto onido taringot tupodai. Manang nasian debatai. Manang nahuhatahoni. Sian roha-rohaku sandiri. Songan na didok ni surati. Aka batang aek na mangoludo. Mabaor sian pamatang. Ninna porsea diau. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata. Pargogo naso hatu dosan. Amanami saleleng nileleng na. Asir ni rohamdo. Na mangaramoti hami sian nasay laun. Rasi rasa nuaing. Jala asi maroham. Na mangalehon barita nauli. Gabe hangoluan nami. Say asi maroham. Say buhay marohan nami. Jala lehon tondim na badiay. Asa huatu si hami sude panogunogum. Dohot pahambahenon muna na balgay. Paian mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame jala sonang hami. Jalalam imbaru rohanami. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marende hita. Tatangihon ma patik ni debata. Di minggu ta sadarion. Ima patik parjolo sahat rodi ayat paopaton. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam. Ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu. Jala dang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagas aek. Na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sombaon. Manang si oloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata. Ianggo soture dalana. Eihona uhumna dosogot akana marsineang ni goarna. Patik
paopaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa si ulaunmu, aleyanggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba de Batam doi, dang jadi homangula, anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Edina ono marido di topa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papituhoni, dibahinido umbahen na di pasu-pasu de batah Jahoba, ari paradian nai, jala di parbadiai, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita, sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tupatikmi. Amin. Marende hita. Jong hita saluhut na. Tato poti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, pargogo naso hatu dosan, jala amanami. Hujau hami do goarmu nabadiai, ala natar gogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho, mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata, nagabe jolma alani hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho, mangondihon hami. Asi roham dihami, say patok mah dihami, roha hamuliateon tuho. O tondi parbadia, pangapol dina marsak roha, pamalum masa luhut na bernit, dibahen ni dosa nami. Roh maho, mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nanasa asini roha. Say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata, ama, anak,
dohot tondi parbadia. Amen. Tabigema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Mucat pe akadolok, jala humuntal akarobean. Alai anggo parasi ni rohaku, naso tu pambucat sianho, jala padan di hadameoku, naso tu pa humordit, ninna jahoba siasiho, hasangapon madi debata, na digijang. Amen. Kur inahana.
dan kurang manangah awon lopong dijana jamon ramon salirimon raam Rade sude di Maria
Tajahama hatani debata turbuk epistol di mingguon. Tarsurat di Lukas sia ayat 22 saharo di ayat 27. Tajahama marsikat sore. Laos di dogma, ia anak ni jolmai, ikon godang do taononna, bolokonon di aka panunggane, sintuani malim dohot siboto surat do ibana, dungi pusaon na do, jalamulak mangolu do, diari patoluhon. Tu salhut nama didok, ya dong na anai malihuton ahu, di suadahon madirina, dituhuk ma ari-ari au pinar silang na tu ibana, lau malihuton ahu. Ai agoan hosama nanaing paluahon hosana, alaina agoan ido na panguluhotca. Ai aha magunana di jolma, dang na saportibion di omo, anggo di ako dirina, laos mago di si. Asana olo maila ala di au, dohot ala di aka hataki, pailaon ni anak ni jolmaido ibana, dinaro ibana di bagasan hasangapon, na di ibana dohot na di amai, rapon aka suru-suruan na badiai. Alai tutudo hatakon tuhamu, adong do deba na jonjong di son, na sotupa mangae hamatean, sojolo di idaro harajau ni debata. Ido sahatna, martua do akan na tumangihon hatani debata, jala na upiopsa. Amen. Kur gabungan Bethesda.
Jong hita salut na. Taha tindakon ma hapor siotay. Songon na hina tindakon ni dongata sa hapor sion di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah. Ido ama pargogo naso hatu dosan. Na tumopal langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di debata Jehovah nasa sadai. Imana tinubuan ni si Maria, naga begabean si Anton di Parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhum ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tu banuatoru dong ditanom. Na mulak mangulu diari patuluhon. Na manaik tu surgo laho hundul tiamun debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana paima mulak sogot tutanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot di hasesaan ni dosa. Dohot di hatanai mandok. Mulak mangulu sogot daging di halak nong mate. Dohot Kor ina Kamis.
Shalom Amina. Selamat menyambut bersama. Hari ini di Makassar dan Tersebut 5 September 2024 Minggu Sabtu 5 Komisaris Topik Kaitan 20 Jauh. Apa dulu dengan masyarakat mengucapkan salam senang karena kami mengambil satu mandat pas hato yang hari ini umat luas kemudian nama dulu di kami buat sadario kata menangi sadario narobe berdulu sahal kami di gereja pasar kaniman atau rasul yang berliata dan selamat beribadah pasu-pasu ibadah kita kami atas selamat ulang tahun baru buat persanibio kami berharap KBP Manusia Immanuel Pashato selamat ulang tahun buat persanibio luas ulang tahun Malaysia September 5 September 2022 saya dewan diwakil kerja untuk hari pasung doa kelas Roma hari diwakil ulang tahun dan yang saya 54 ayat 1 ayo musal BA kadulu dan mutal akademia ale aku asasi pula sutupa musal siapo jalapani ma ada nyoku nasutupa murni di najahoga asiasi akabona ulang tahun berkudun otripe ulima tajahan nah kalian kami fokus di gereja mana di nomor 7 pemuda apa jodoh sadario kemudian dulu kita 52A 22B Tuhan peluang pembangunan desentralisasi dapat dua hari ini tanggal 22 September 2024 dan kemudian dulu kita 2A 2B Tuhan peluang kemudian desentralisasi di nomor 4 ruas jalan Marbagas ini 42 yang acara pas-pas Marbagas Maholi Berlin Hermanto Siaruri SM anaknya Amata Doha Siaruri Tuninata dari Ibu Panggabean Sebuta Kamu Budia Bidaperi Dame Dr. L. Lorenzen Besok Sebuta Kamu Dr. Devi Rosalina Burutabara SM Tuninata Rosina Burukaburu Sebuta Jalan Kipapan dan Persatuan nomor 76 B Britania. Lihat BB Manusia 10 Medan Aceh dapat masuk hasil dari Jumat tanggal 20 September 2024 di DKPI Damai Dr. Hidran Lorenzen Besok Sebuta Kamu. Nomor 5 ruas Kamudi. Dari Senin tanggal 10 September 2024 mengajukan menunggu sejarah lama 5 Kevin di Tagalu mana Kevin itu umur 2001 tahun dan yang kedua Inang Ayuni Bositoma alamat Jalan Kalutara nomor 22 W Nazaret katanya Koma Amina asal itu terakhir keluarga dan keluarga Jalan Patupa Ulian Kado acara pemakaman keluarga Sidur Pamikor Arya Berkusi ini memang Kupasme Nazaret Pangalago Dewa Diakoni Sosial Seksi Sosial Asalia Mabudi acara Kabuli nomor luas Nakinda Perjodoh Muka dari Muka dari Mengambil Ulian keluarga Sahara Samarulang Inani Usmina Elfrida Bokusiakuri Dr. Yana Nasida Selvek Semani Nasida tidak kemudian GKPI pada bulan Medan. Nomor 2 memuka ini sadar mengambil kemudian keluarga Rizky Hadinata Simanula dinakai Tasya Putri Ferina Guru Tanjung Dr. Yana Nasida Selvek Semani Nasida tidak kemudian GKPI pada bulan Medan. Nomor 7 luas Amnai PP mulai dulu sadar Amnai PP Korea Arya Simanunta Selvek Jericho alamat bagas Nasida Sobinan Toani Lusiaka di nomor 1 Minggu Teknologi HKBP Minggu tanggal 22 September 2024 Minggu Teknologi HKBP Gawai Nonton Kita Karekon
pampayo di debatan di langit dua selebut nanti nompa asa terjadi kau lihat karena di nompa di debatan dua si di parade dia doa khusus di minggu naro di Karimun pagi dua ayat nomor 2 panitia pesta tahun umumnya inklusif dua pesta rutin AGBP Emmanuel tahun 2024 semua bicara bahasa dan dua lapor lima tabela distinksi dan harta jemaah tambahan semua panitia seluruhnya asal atau tirakat panitia usia pertumbuhan kalian di sekolah ini di nomor 10 Dewan Pembinaan tidak hari Kamis kunjungan kasih di hari Senin tanggal 10 September 2024 Bokar Pembukaan Pembinaan pada hari Kamis Setongan Berita AGBP di Balon Soti Manuel Aduh Bawang kunjungan kasih di Panti Asuhan Elit AGBP Kematan Siantar dari Kloni Aman Patela adalah sebagian PTHM Minat Depro Ebu Lampunan Dewan Dunia Situa Pensius SD Parhalaro Situa M Buru Pasaribu Ketua Perempuan Ina Pesena Buru Pasaribu Borkan Bos yang Ceredon Biku Kronologi katanya pernah minat dengan pelajaran kronologi dari pas hubungan dilaporkan saat mengulang hubungan bagi paduan pertanyaan hubungan hari Kamis di hari Kamis tanggal 1 September 2024 di Paduan pertanyaan Ina pada hari Kamis masuk keputusan kronologi Marikana dibagas keluarga Ina punya panggilan UKPA mana komputer Jalan Sekrangkas nomor 51 dan Medan Dokusi Pindah Rumah Hubungan dengan Kamis Saria menghubungi pertanyaan ini bagian kedua seksi Parukuan di hari Jumat tanggal 20 September 2024 di Batu Mado pertanyaan PHD Parukuan masuk keputusan kronologi Marikana di gereja KBP Emmanuel Dokusi Pindah Rumah Sube Parukuan nomor 2 tahun Saria menghubungi pertanyaan ini nomor 1 saja 1 2 10 Raja Halimah Silsilah Warta Jemaah nomor 1 dan Repartor Minggu 22 September 2024 Minggu pagi Ina Maria Ina Kana Minggu harian Kamis Parupuan Ama Jeriko di nomor 15 ruas naopname di rumah sakit na pemulihan di Tonga Bagas Parjolo Novarianti Boru Sitio Sianwek Kana opname di rumah sakit Advent Medan Paduahon Nyonya Gersang Boru Batubara Sianwek Getsemane opname di rumah sakit Brimob tatangnya koma manginang asaboy hatop malum tu ruas namar sayat na di rumah sakit na di pemulihan di Tonga keuangan sentralisasi non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria keuangan pembangunan laporan keuangan di Garejata tu sentralisasi non sentralisasi boy mata ida manginang di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Kami mendok melate tu sudah ruas napasahaton pelian bulanan pelian tahun perpuluhan hamulateon diakoni sosial tu pembangunan ni huria debatama mamasu-masu sudah ruas ni huriata. Songonima warta minggu sadarion. Mulate marihita. Horas. Marende hita huhut papungu pelean sada A dohot sada B.
martang yang mahita. Dipuji rohanami ho Tuhan, disude dengan dibasam, nahu jalo hami ganupari, hipas dohami mangulau-lawan nami, boy hami marroha jala marlas niroha, disude parnguluon na nilehomi. Rodo hami tu bagas joromon, marsaur tu hatam, buka maroha pikiran nami, asa anggiat hatami boy hupeop hami, jalahi dibohal di partodion, asalam hot rohanami, jalalam tabba mamora hami, di bagasan parsauran nami tu hatami. Saya togu-togu matod dinami, asau nang manibil hami siad dalam mi, satoktong hami denggan dia dopami. Pasu-pasu mahami Tuhan, di minggu nami sadarion, sikop las ni rohanami, jara malulupulup terdinami dohot daging nami. Jalo mahami marhite asini roham, di hasesan di dosa na pinatu pami, jakom mahami Tuhan, marhite Yesus Kristus, jalo matang yang nami. Amin. Shalom amanginang, hatani tu hatta di hita, di minggu ta sadarion, pesalmen 110 ayat sada sahatusia. Hujaha di hita, tapai hutihut di bagasan rohata, songonomah didok. Parningotan di haluaon naung songgop, holong doro hakku di Jahoba, ala naung ditangihon jauh-jauhki, parhura jauhki, ainunga di paeleng pinggol na tuau, jadi say jauhonon nama ibana, jauhonok kuma ibana, saleleng au manggolo, nunga pola di haliangi akaraten di hamatean au, jalanunga pola mangonai tuau akka hagogotan ni banuatoru. Nunga pola mangonai tuau hagogotan dohot pardangolan. Dungi hupa jojo maguar ni Jahoba todiki. Para siroha do Jahoba jala na bonar. Jala para siroha do dewa tatai. Siramote akka siujur roha do Jahoba. Nungatung tarje polau. Jadi ibana ma mangurupiau. Mulak mahoale todiku tu para dianami. Aireng kado uhum di Jahoba tuho. Tongodo nunga dipalua ho todiku sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu. Patu sian partuk Tuhan. Sai marparange di jolo ni Jahoba maahu. Dia kaluat ni halak na mangulu. Ido sahakna. Adong do pengalamat di hita ganup marsada-sada, tung posi, manang duk-duk, manang persuk, tahilalak. Olo doi tiki mangula-ulaon, persuk jaladangol. Olo doi alani nahurang sidabu-dabuan. Olo doi alani pangalahoni dongan. Alai olo doi alani nahurang parabinoto atta manang olo lilu dang ta atusi ngolutta manang nataula ujungga manaon na porsuk manang na hacit sadok ala mardaging dope hita sudedo hita makilala na hacit jala pasti hiado mengalami dari liulu jala di bagasan haporsuhon ima nani alaman ni parpesal menon. Di gabarhon ni bana porsuk ni sitaunon na pola hiranaing mate pamatang na. Jala didok dihaliangi hamatean ninna ibana. Hamatean do haporsuhon jala no porsuk ubani dokon ibana dihaliangi hamatean naing mate. Tidak berdaya pusok hosana jaladang tarpikiran na manangaha bubus tarsongonima ala mangadupi adog si taunon na sian musuna jala adong na masa di ngoluna jala mungkin adong matung na masay porsuk di hilala alay na porsuk ngoluni jolma molo daw ibana sian dewatak ala di dokson sai di holong doroham tuaka siujur roha akan najuju, akan najonok tutuhani. Artina halak
na jauh-jauh jalan na jonok Tuhani dapat menahan dan menghadapi parukilon manang hapersuhon di ngoluna jala ditata Jehovah. Diakuhon parpesal menodo ditangihon Jehovah do jala dipaeleng do pinggolhu nindaibana jala dipargogoi do au mangadopi hapersuhani indaibana jala dipalua do au sian jala tuho do au mar posniroha marhaposan indaibana jala idok ma di ayat na parjulo ala ni sudi na hililalana malua ibanda sian hapersuhoni jala didongani dewata di pasu-pasu dewata jala mampu ibana malua sian sitaonon nadok dohi indaibana ma holong dorohaku tuho ali Jehovah sude akka najinalonai ima na holong do perohani Jehovah tu ibana sude akka nadenggan najinalonai di haposi jala diakui holong do rohani Tuhani na holong do pe rohani Tuhani songoni do nang pangalahota molo adong na sopit akan namar holong di roha do na mangurupi hita kan molo dang holong rohana jais sombong tidak peduli atau tidak ada kasih pasti tidak menolong kita pasti tidak menyapa kita pasti tidak bergaul dengan kita kalau tidak ada kasih ngolodang dihaholongi hita imanani idani parpesal menor ala parholong Tuhani ala naholong Tuhani di boto iba nama di leodoi sude sian holong di rohana alai dang holan ala alanya hado ubain holong Tuhani memang nunga sifat manang hadirion ni Tuhani parholong do ibana dang adong dabui mangucat holong nah irob badidok las bohape magargar duluk anggo holokku tuho jolma parasiakku tuho asiasikku dang tupa mucat tidak pernah terbatas karena memang dasarnya sifat Allah itu adalah kasih Allah itu kasih jala parulaon na holong jala rohana roha holong jala akan adenggan dimain tuhita alani holong dah jadi dang ngadong be bui do honot tadak parholong Tuhani molo tadok dang dihaholongi Tuhani hita aise horoa hita ngapa jago-jago kita disi alai ima di do ibana holong roham tuau jala dibahiko nadenggat tuau siapakah aku ini orang kecil aku ini orang yang tidak berdaya aku ini hanya debu aku ini yang tidak punya apa-apa tapi Tuhan melihat aku jala holong do rohani Tuhani sarupa songo pangalahon di jolmai kan holong do rohana tuau aise duau di ibana keluargana au dongas samargana belum tentu namar maranggi holong rohana kan alana susai duau molo haporsiau na holong marohana mangida akka nasusah tarsongoni alani maka holongi ikom memang namarura do di hati-hati asabui otomatis maka holongi tanpa terbatas siapapun bukan karena marga bukan karena keluarga bukan karena keadaan bukan karena dia memberi sesuatu bukan karena mau kita ambil imbalan dari seseorang itu baru kita mengasihi alai sian haporseaudo molo sian rohado molo sian haporseauta sian ya sejujurnya itulah cinta atau kasih orang beriman molo di keluarga holong keluarga doi jala adong do holongi piga hal di dok adong do holong keluarga adong do holong antara sesama adong do holong agape ima holok siat dewata mungkin nungata hingoti amanginak alai holong ni dewata ima tuhita alani dosata jala alani porsukta di paporsuk dosai sibolisi pangalahona jahati manang hajol mauni manang hadirotai paporsuk kita
asima rohani Tuhani, holong ma rohani Tuhani tu hita. Asa unang magok, asa unang marsiak, asa unang mardangol hita, dihaholongi, diucap mahita, sian hadangolatay. Alay anggo pengakuan di parpesal menon, di boto ibana do hagalion na ibana marsigatung, halak na marsigatung jalan na marhapusan tu debata, di paeleng do pinggol na anong dotong kehususan ni, halak na marsigatung jalan na marpos ni roha tu debata. Jala di do di son anong gotong kehususan ni akan na ujur roha, akan na burju roha, akan na denggan roha. Sai di paeleng jahuba do, jala holong do rohani debata tu ibana. Alana idok di son, alayang go parjahati, magudui molo dang diula ulaon nadinggan dang makaholongi jala dau seolang siat dewata jala manguloi sibolisi ibana tongdo dewata mamereng dewata mernida tongdo honauhum ima didok. Ada kehususan orang baik atau orang yang mengasihi atau memang orang yang sudah di dalam dirinya kasih, Tuhan sangat dekat dan menjawab. Tagumu lima akamanginang songon nadidok ni si Jakobusi molo doa yang sungguh, doa yang dari hati, doa yang benar ditangihon jala dipaeleng debatado, jala dialusi debatado jujuna. Imana dia kuhan di parpesal menon. Ditangi hoko, di alusi hodo jauh-jauhku ali Jehovah. Siapakah aku sehingga engkau memberikan yang baik dan aku merasakan anugerahmu dan kasihmu. Jala ise doau inda ibana alai di boto ibana do perdusa ibana alani holan asini rohani debatado dan ukuran ni hajol mauna ubay diasi debata ibana. Amanginang oma nanaing dohonota manak sukutonota hutu hita songod dia do bagas ni holong tatu debata. Molo tu dong atajol mata boto do kan separo dak pola holong au tu sih bisa kita ukur ya antara satu apalagi ibai kacik roha moru do holong. Padahal mungkin moloni ida nadenggan nabi naenna ba tabado bagas ni holong. Alai molo otik ibaen na hurang itor moru do holokta. Jadi tuise mano bagas holokta molo ngagurang dibaen nadenggan. Anggoi berusaha do hita mabaen bagas holokta tu seseorangi. Alai molo sarung dibaen manangah tu hita ya mungkin kita tidak peduli dan kita tidak mengasihinya. Alai holongi ima kudus do manang sian nasaroha dan tidak terbatas. Debata molotadok debata amata hita akanakna sarupa do holong di bapa itu hita jala hita pesongonido holong nang tudongat tajolma. Naing tapar roha hotong jojok do ditongan di keluarga nang di akhir-akhiron humolongan ibana tu ternakna daripada tu anggina tu yanakonna bahkan nyawa keluargana dohot menghargai saudara-saudaranya tidak berharga tetapi tu uang tu ekonomi manang tu mammon manang tu ternakna kolong tu si jala dietong i gelengna apa geleng nai kadang dang dietong nang dang dihargai hidup masa depanna. Songon halak na porsia hita holong dawagas memang ikom makaholongi natinopani dewata. Iko kaholongata do, ikon pelihara otat cara kita mengasihi. Juga alam ini harus kita kasihi. Jalah holongi, asa unang tacemari, asa tasuan akka suesuanan, manang tabibiton akka deke, tu akka sunge-sunge, unang tacemari, jala tatanam akka suesuanan, dohot mabahin asamangan akka natinopani dewata. Jala unang taracuni akka nasin suasuana doh akka natinopani dewata ima carata makaholongi tetap do ikosian nasaroha dalam menjaga memelihara alam ini dan juga keluarga dan diri kita. Kadang diri kita pun kita tidak mengasihi diri kita sendiri, kita pelit dengan diri kita kikir dengan diri kita dan juga keluarga dan yang lain-lainnya itu. Jadi kasih kita itu kadang ke istri pun tidak dikasihi, kikir terhadap istri, kikir terhadap anak dan yang lain-lainnya itu. Alani nuaing
Holongi menghargai pribadi orang lain, menghargai keberadaan orang lain, menghargai kehidupan orang lain, menghargai diri kita, jala memang harus timbul dari hati kita. Alani didok dison na perjolo molo tatadda holong di rohani dewata, jala molo tatadda nadinggan nabinahin di dewata, jala tatadda matong nadinggan nabinahin di dongan, iko patut dotong hita mabay nadinggan tu dongan, alai nangpe humurang akadongan, tongdo ikon sia diri niba maka holongi doh mabay nadinggan tu dongani. Jala adong ma dihita roha holongi ima tu dewata songon nani dok nadison holong do rohaku tu ho Tuhan. Ahado na mangojor rohata ro tu son unang dok inda si Johannes holong roham tu dewata alai do ngambu jol madang dia holong yo pergabus do hodisi omong kosong doi siswada doi parhuria doau partangiang doau huboto do sude bibeli indah alai keluargana pedang dihargai dirina pedang dihargai jala halak pedang dihargai pergabus do hita disi sia-sia doi jala omong kosong doi holak kata doi alani om mananaing takas marurat di hati-hati pikirata bahwa manada sude holong di dewata pabahinan di dewata tubuh madirohatta madok holong dorhaku di ho ale Jehovah. Buido tadok songoni jala memang sian nasarohatta do madok holong rohaku di ho ale Jehovah. Alani holong budo tu Jehovah ubain rotu son molo holong rohatta hibulma jala marsitutu mahita rotu ado panda ima marsitutu jauh-jauh nidna dison baru marsitutu di hapor suhon nai nang pewarat si taunonda tu Jehovah marsigatung jala targogo tarjepol pe ibana tu Jehovah ibana mangasahon huaso ni dewata jala didok muse iba sai ibana do hupa jauh-jauh di sude ngoluna tu dewata ibana marsigatung amanginang ido nagabi renungan manang suku-suku dihita bahwa songon dia do bagas ni holokta songon hatorangan nakin sian nasarohatta songon edetai di 202 holong nabadia kasih yang kudus bahkan diciptakan keluarga dengan kasih yang kudus bahkan diciptakan keluarga membangun cinta dan kasih jala di ngolut taupe membangun cinta dan meredakan dan mengubur tetapi membangun kasih antara satu dengan yang lain. Dengan sendirinya, dengan tidak baik sering kita mengubur kasih kita, membatasi kasih kita kepada orang lain dan juga kepada hidup kita. Saudara, dalam Yesus Kristus tema minggu sadarion didok di turpuk tahun ima di tema minggu denggaddo uhum di Jehovah Tuhan. Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Ahamana di idan parpesal menon akan aringgan nabinain di dewata tu wangso Israel ima nama lua wangsoi hasian hapersuhon di Mesir jala malua nasida di pardalanan sian hapersuhon di pasikok dewata ngulu siganu pari doh di parsauran tu dewata sahatu tanu kanan alai nasida dang hot holong natu dewata jala dang hot nasida manguloi tu dewata jala alani pangalahonai nasida mago jala dang dapot nasida hanguluan nasaliling nililing na alani na holong roton marparange didok ala di ida ibana holong di rohani dewata doh pabahenan ni dewata ido ibana ma aha masih bahenokku ima na patulu hosia terpohon marparange duau di jelom ali Jehovah marparangi dua di jelom dan ala ni denggata dan ala ni parangeta ubay di haholongi dewata alai ala na holong di dewatai ala nabi nahinna na denggani jala uhum na denggatu hita aha penata jalo nata bulus jala di bagasan na persu jala na denggan Tuhan itu tetap berbuat baik kepada kita adong ma dipikirat tamadok marparangi maau di jelom ido di ngoluton di topa hita, di pagudang gudak kita, di ramoti ngolutta siganu pari, ta bilang-bilangi masih bisa kita sampai saat ini. Itu adalah perbuatan dan anugerah Tuhan. Alania masih bainokku. Si bainokku mangulan adenggan.
marparange saliling manguluau maratulomo ni rohani dewata. Ima kasih yang terbatas, berbuat baik yang tidak terbatas, dan juga ya memang pribadi kita orang-orang yang mengasihi berbuat baik jala manada akan adenggan nabi nahen di dewata. Alani naeng dohonon nama tuhita ngolo didok dewata mabain nadinggat tuhita kenalilah apa yang Tuhan yang baik yang Tuhan buat kepada kita. Tak ada mai akan adenggan nabi nahen di dewata. Unang batasi jala unang bain pikiranmu madok odope dan sudah nadenggat di lehon Tuhan itu daung alai ko didok dohita mamilang-milangi sude akan adenggan jala marpahapatean tu nadenggan do sude akan masa di ngulutta manang namar sahi pe manang natar tuk pe hita manang narok pe problem di keluarga sude nai naing idaota dewata mabahen nadenggan tu ngulutta mamilang-milangi sude nadenggan holong ni dewata alai bilangi mak holong mi parange mi pabahenammu nadenggan tu dewata dohot tu dongammu jolma, dohot tu nahumaliangmu nang ditongani keluarga. Apa yang baik saya perbuat untuk gereja, untuk diriku, untuk keluarga, untuk anak-anak, untuk orang lain, untuk sekitarku hari. Ahado nadenggan nahuai. Ala dewata nunga mabain nadenggan. Unang do nunga gudang hubain nadenggan itu tidak ada apa-apanya. Martibakon nadinggan nabi nahen ni dewata. Marparange maau di jolom. Ala ni pabahenammu ala nadinggan nahu jaloi. Naing mabagas holokku tuho. Ala ni nadinggan nabi nahen mi tuau. Amanginang tapatudu mai dingoluta siganu pari. Bahwa adong penampakan di hata, di pardopahata, di lakata, di dirita. Bahwa kita orang-orang baik yang taat, setia dan pengasih. Dan halak na jahat kita dibereng jolma. Alai akan na forsea ma, akan na burju ma, parholong ma. Ngunang dinilai halak, lakalakata hatatta, menindas manang majahati akan na humaliakta. Alai sai peduli kita dengan senyum. Aku mengasihimu. Aku makaholongi ho. Berlomba untuk berbuat baik. Ido ngoluni na persea, ido ngoluni na majalo hatani dewata, ido ngoluni na manada na jinalona akan adenggan na binahin di dewata. Molo dengan sikop ngolumi, bohape kiadamu, irik naing tadauta akan adenggan nungga gudang jala tongon di bahed dewata. Menjaga, memelihara. Tuhan setia selama-lamanya memelihara kita. Amin. Martang yang mahita. Maulihati Tuhan, marhiti hatam, nama makulingi hami, takas huboto hami, alani holongmu, terbaik kami, dingolu namion, boi mangulaw-law nami, di holongmu, di patupahwak kanadenggat di hami, terbaik kami mangulaw-law nami, sumarihon ngulu nami, sikop diring-iring ho, dijaga hodo hami Tuhan, terlumobi di tugu-tugu ho partod dion nami, tungolu nadenggan, tu bagasa katami, tu bagasan namar parange, di bagasa katami. Gudang do akahagalion nami, jala gudang do hapor suhon, alani dosai, nama baik kami maoto, jala gali, mangatusi akan naringgan nauku jalo hami, doh mangatusi akan naringgan nanaing si patupaon nami. Tuhan ajari mahami, parrohai mahami, asatok tong rohanami, manada akan adenggan nabi nahemi gabi tubuh madi rohanami holong na bagas tuho Tuhan holong na bagas nang tudongan nami jolma jala tarida di pardapahan nami marparangin adenggan akaido akayanakommu akaido akayanakon nahina holongammu toktong patuduhon nadenggan masih haholongan marparsaoran dauli tu portibion tu ngoluon toktong hami marsi haholongan. Tuhan asih maroham saya jari mahami disaluhut kapangalaho nami sai unang mamanipil siya dalammu jala marmulia maho marsangak maho
jala hami pe marhanguluan marlas ni roha jala marulopolop pasu-pasu mahuriamon huria HKBP Manuel marhite wek toktong nasida ni rahutan ni holongmu marhite akka kegiatan wek doh marhite kegiatan ni huriam pasu-pasu manang nasida holong nasida di tongan di keluarga pagodang-godang ya anakku nani lehommi asa anak nahasia di adopanmu jala marparange nadinggan di jolom pasu-pasu mahami saluhutna dia kapar sauran nami patuduhon holong dohok pabahenan naringgan pasu-pasu matuhan huriami marhagugon marhiti akana posom pataridahon holong mi dingolu ni ganup hami marsada-sada marhiti akka pelayanan nang hahoton ni holong ni rohanami dohok pabainan nami naringgan tu adopami Tuhan asima roham pargugui masudi akka parhubas di tongan ni huriam satoktong margogo manugunugu riwas ni huriam mabahen aha si bahenon nasida na terbaik di adopami marhite ngoluna si ganupari huwa kami tujolom sudi akka pelayanan marhite materi dohot fisik dohot roha nabinain ni ruas ni huriam marhite akka panitia do akka pengurus di huriam pargugui masudi pelayanani tau mangujaklah puji-pujian diho pasu-pasu manang huriam na makubasi ngoluna di akka yanakon nang keluarga tau las ni roha jala sikop ngoluni nasida siganupari pasu-pasu mo nang nasida di parkarejuan nang ahape hamaolon hapersuhon ramotamu manasida malua sian sude paru kilon nasidai Tuhan asima roham ramoti nang ruas ni huriam na berencana ima nanaing marbagas saya si roham sai donganima ngolu nasida asa saut jala pasautomu ulaun nasidai di bagasan natiur jala boy terlaksana pemberkatan nikah berlin dohot epi Tuhan dongani pargugui nang natwaras nasida songoni namarulang tahun di bagasan mingguon nang pribadi nang keluarga mauliate Tuhan di partaban ni umur nan ilehommu tabay mapasu-pasumi dohok renasida lam tabba holong natuho nang ditongani keluarga nang guluna dalam nasida marparangi di adopami songonima ruas ni huriam na berduka Tuhan asima roham di nasida sai homa na mga puli keluarga inanami na tinarikon ni amang kepin hutagalum dohok natoras nasida doh sudeha hanggi nasida homa Tuhan pangapul na sumurung di nasida songonima huwa kami ruas ni huriam na okname doh nang mulak sian rumah sakit mauliate Tuhan di hamamalum na nilehommi lam tabay mahamamalum nas ni sahit sian pamatang nasida ima inanami inang Tuhan sai pargugui jalalehon hamamalum di nasida asima roham nang di inanami inang nyonya Grisang Boru Batubara di bagasan pemulihan apeho tangami mananggali sahit sian pamatangna asa lam tupulih jala boy raphami mamuji-muji pasangapoko Tuhan tatak mahuriam asa toktong rohanami pataridahon ngulunami ulaon nami marhite holong nang parsauran nadinggan nang tarlumowi majalo hatam nagabe bohal manang hamoraon di partodion dalam nami marparangi di adopami jalabui hupataridaho kami tu humaliang dengan hami di adopami Tuhan asima roham gudang program ni huriam HKBP nang huriam HKBP Manuel dan tarulah kami somangasahon asini roham dohot huasom alani pargugui parrohai pargonasiako asa saluhut nai tarpatu pahami jala marulupolo pami patu pahoni dawa kau ungut-ungut dawa warsak naung dawa parukilon ay sude nai tarpatu paho marhite asini roham jala gudang do akan hurang pangalahonami nama korhon dosa sesamai tungasi maroham dihami patau mahami dia dopami majalo asi dohot dengan nibasam di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin papung pelean marede hita 443
koma peleata. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasahat hami masian dan dilehon mi tu hami. Pelian nami tu ho. Sejalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon. Pati buloh na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang di silehon-lehon mi tu hami. Asalam girigir hai medok moliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinorbadi amaguarmu, saya Roma harajaunmu, saya sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluas siapari, saya sama dosa nami songon panesanami ni dosa ni dongan na berdosa tu hami, una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewatama hita, di sodakon Tuhan Dewatama buhina tu hita, jala asima rohana mida hita, di dopakon Tuhan Dewatama buhina tu hita, jala di pasarohon madamena tu torditabe. Hodul majolo hita amanginang unang termulak tapi gima lelangkor gabungan dua we Bethesda langsung mahala amanginang. Tes. Dapat camamang inang. Ya, seksi dana. Besok kita.
mana kertas? Ya, tamu lima, Amang. Tunggu lang. Iya, Marto Pak maju tak? Nggak saya? Saya? So maju, istirahat. Adong neng mula, neng manglelang. Ate, stabijo leku. Memang lagi juara guru. Dah boleh na guru. Siap keluarga Napi 70. Siap pasar 2. Dah, Marto Pak maju tak? Mau lihat di mana mang? Alah hatop neng mula inna. Dah mulai gora guaru inna. Ale lah kamu mah 500.000 rupiah. Mau lihat ma? Adong gope, adong tabate sa lagu naya. Unang sada lagu taben non jolo gora joka. Ruas ate, ate mang. Isa mamu se. Oh inang nyonya si Manjunta boru to katorop. Kamu ina. Sian Hami keluarga Simanjunta Borutoga Torop 200.000. Semangat ya tulang.
Sian hami nyonya 5 juta bersiahan 100.000 masa kami. Sinaga. Sen keluarga Sinaga 100.000 rupiah. Keluarga Sinaga. Keluarga P Sinaga Buru Pardede 500. Iya, keluarga P Sinaga 500.000 rupiah. Nakin Sinaga baru tajulu. Catat dah seksi dana. Tis, asa semangat kur betes, betes daun. Jadi sia kami keluarga R Huta Gaul baru pajetan sian pasar 2. 300.000 mulai tema dihita. Oke. Mulai teh 300.000 rupiah. Ikon kerjasama ada seksi dana, ada juru lelang. Ada ngopi? Ibu dia dong. Oh iya. Nyonya si Hombing baru tahayan 200.000 rupiah. Iya, 200.000 rupiah. Siombing baru tahayan. Baik-baik itu. Itu dia rupiah. Oi. Itu dia rupiah. Dari keluarga Pangaribuan Boru Silitonga dan godang dah sauti mahuleon di Tuhata sian Tuhata berapa 200.000. Ini tunggu terlalu 200.000 rupiah. Keluarga Pangaribuan Boru Silitonga. Ada ngopi itu ke depan. Oh iya. Ada ngopi neon, ison? Ada ngopi nang itu? Ise do nang daun. Ise. Ipangido inang udakon ikon marede johang salinain. Ade. Ido kan? Do surat tadi. Aido na udah tukut guru. Tabay hamu ba apalagi musik adong nakin seleleng udah kia mar musik kamu. HP on mar musik. Bay ma Ido.
Ya, martoba maju kita. Boleh tema. Jadi sesuai pangidon ni nang udah konakin opung bitsar. Lelang kursian nasida 1 juta rupiah. Iya. Waduh, adong usia kamu. Sian kas, manang sian dia pribadi. Halo. Mulai tema di tuakta, mulai tema nang dita selukna, molosian, hami, punguan, gabungan Bethesda, ima sian punguan, do sian sude anggota, nabuai pasatami ima gudangna 1.150.000. Mulai tema. Mulai tema 1 juta masih kas. Oh. Oke. Amang ketua. 2 juta lah. Iya. Boleh tema di Tuhatta, boleh tema di Dasalutna. Las rohate, bolo mapege, amolo guru na abang ibaon memang mantap do suarai. Ditambah lagi dengan seragam, kekompakan luar biasa. Ngasih bereng isian anak kingan. Berapa orang itu sentua senior di grup ini naraku ngawe tok senak kingan. Mantap, luar biasa. Jadi puji Tuhan sampai hari ini sungguh luar biasa dukungan semua ruas terhadap pesta gereja kita. Dan mendengar tadi sumbangan dari grup ini baik dari pribadi maupun dari kelompok kurnya luar biasa 1.950.000 hampir 2 juta. Puji Tuhan. Jadi karena alani lasni roha mapige dan mabereng situasi ini di kepanitiaan tahunon siak kami keluarga Sianipar Boru Siregar 500.000 mah siak kami. Late abang ketua panitia 500.000 rupiah. Adong kepena ita nadiron. Hitung maju itu. Nang marputu coba kamu marputu. Foto lah. Do inang bibel adong go inang bibel. Dijulu mau inang. Do ketua panitia. Amang ketua. Ini juru foto. Foto kamu jo akan apa so? Ayo. Termasuk yang 500 tadi kan? Iya, senyum Pepsodent. Ya, tapi gimana hasil lelang kur sian punguan kur wek Bethesda godangna 5.550.000 rupiah. Mula tema Horas Madita. Mula tema diamu punguan kur Bethesda. Puji Tuhan.